E aña aki Gobierno kier mira ehecucion di algun proyecto cu tin hopi aña pendiente. Proyectonan cu lo cambia e panorama di nos pais y lo hiba Aruba na un nivel nobo di infrastructura. Proyectonan cu ta esencial pa nos pais. Un di e proyectonan aki ta pa move e operacion di e waf di container for di su ubicacion actual pa crea un waf nobo na Barcadera. Esaki na su turno ta habri caminda pa desaroyo di e waf na Oranjestad. Un proyecto cu lo tin impacto riba nos economia y nos calidad di bida. Mester traduci esaki den un forma di bida cu comunidad tambe ta parti di dje como parti di desaroyonan importante. Desaroyo futuro di waf di Oranjestad ta brinda oportunidadnan nobo, cu un waf integralmente conecta na ciudad. E waf industrial mester kompartí teritorio limitá ku e waf di krusero. P'esei awo, un waf nobo dediká na e tráfiko di kònteiner na Barkadera lo krea oportunidat pa ekspanshon i diversifikashon, un desaroyo ku nos mester ta orguyoso p'e. Tin algun proyekto ku a transidentá tur gobièrnu. For di tempu nos a haya status aparte nos ta papia riba mudamentu di waf. Por fin nos ta realisando esei. Mudamentu di waf e aña aki ta sosodé. E uitbreiding di waf ta tumando lugá kaba. Awor aki nos tin ku hasi e parti físiko pa e konteinernan te nan i nos ta bai muda e konteinerhaven na Barcadera i nos ta bai desaroyá henter e área ei. Esei ta un plan ku tin shen aña. Komo sosio importante den e pensamentu pa konektá e desaroyo di waf di Oranjestad ku e siudat, mester distinguí Port of Amsterdam. Nan lo yuda ku strategia i modelonan pa kumpli ku e ambishonnan di e gabinete aki pa ku sentro di siudat. No muchu tempu pasá, Prome Minister Mike Eman tabata testigu di un momento trasendental i históriko. Tabata ora e mudamentu físiko di e waf di konteiner a start, ku traslado di e grua móvil for di waf di Playa pa su ubikashon nobo na Barcadera. Un momento adekuá pa repasá historia. Ora bo lesa historia di Aruba, e lucha pa autonomia, pa Aruba ta basta su mes cas, a inicia den e siglo pasa bou di un liderazgo cu a sinti durante añanan cu kier a desaroya Aruba, cu nos tin e derecho pa ora cu nos tin visionnan grandi cu nos por realisa nan. E tempo ey e poblacion chikito pero humilde pero determina di e pueblo arubano kier a traha un waf y nos a wòrdu obstaculisa pa e sistema central di gobernacion y e ora ey a lanta e lucha pa Aruba un dia bira bas nos mes cas cu ora nos tuma decisionnan importante pa por realisa e soño di nos poblacion cu nos por duna esaki contenido sin cu nos ta wòrdu stroba door di factornan externo. A base di e sentimentonan ey a construi e waf na Oranjestad, ku awo ku firmesa ta den un proseso di transformashon sumamente importante. E prosesonan ta tuma forma kada dia mas konkreto ku por ehèmpel e traslado di un di e gruanan pa su sitio nobo di operashon na Barcadera. Mi defunto bisabuelo a inisiá e tempu ei e lucha. E kada yama Cornelis Eman Kada tambe pa motibu di e historia ei. E hecho ku nos por a biba e momento komo generashon nobo pa por a tuma algun desishon hopi importante ariba ekspanshon di e waf, modernisashon di nos waf i konstrukshon di un containerhaven kompletamente nobo ta algu hopi hopi grandi. I para aki awe pa mira un di e siguiente momentonan ku nos ta yega na realisashon di esaki ku moveshon di e crane pa bai Barcadera pa asina Barcadera poko poko ta birando kla pa bira e containerhaven nobo, dunando nos tur espasio pa bai hasi nos waf di Paardenbaai di Playa uno ku aun mas ta bay ta mas competitivo den nos region pa cruceronan cu ta yega Aruba. Ora waf di Oranjestad ya no ta un puerto industrial mas, e ta habri espacio pa ademas di desaroya su potencial di waf crucero, haci'e mas accesibel pa comunidad. Nos enfoke lo ta pa crea un area di waf nobo, bunita pa e cruceronan, bunita pa esnan cu ta yega cu e cruceronan, pero bunita tambe pa nos poblacion por disfruta di dje y conecte cu centro di nos ciudad. Y e trabounan ta den pleno ehecucion na e momento aki. Decisionnan grandi mester wordo tuma dos tres aña pasa na momento cu nos a bin ta pone e vision aki y tabatin hopi obstaculo na caminda y nos a dicidi cu nos trabou ta pa kita e obstaculonan, cana e caminda cu pa trinta cuarenta aña a wordo papia hopi bes cu mester haci esaki pero nunca lo wordo realisa pa mesun motibo di obstaculonan, pero nos si a para duro cu firmeza y bisa nos ta kita e obstaculonan fi caminda, realisa un soño grandi pa Aruba. Nos ta hopi orguyoso cu no ta unicamente un vision awe, pero cu e ta realidad, realidadnan palpabel, cu inversionnan grandi, cu companianan grandi, cu institutonan grandi cu ta duna contenido na e vision aki. Construccion di e waf di container na Barcadera ta cay dentro di e categoria di proyecto cu bo ta mira cada mitar siglo den un pais. E ta cuadra den un serie di desaroyo cu pa hopi aña tabata un discusion den nos comunidad. Diferente gobierno a mira e necesidad pa e proyectonan aki, pero no a logra nan realisacion. Evidentemente, proyectonan cu ta pidi pa gobierno ta riba su qui-vive, den otro palabra, alerta, pa cumpli cu e condicion y circumstancianan necesario pa nan realisacion. Ora mi papia di e desaroyonan di proyectonan cu bo ta haya cada mitar siglo den un pais, ta e proyecto di nos waf na Playa cu nos a construi un siglo pasa, awe nos ta construyendo un waf nobo di container y nos ta bay modernisa nos waf crucero. E proyecto di e hospital nobo cu nos ta construyendo ta un proyecto di cada mitad siglo. E proyecto di e vierbaansweg, e Green Corridor pa bay San Nicolas ta un proyecto di cada mitad siglo. E proyecto di tin un ringweg rond di Oranjestad tambe ta un proyecto cu ta un proyecto di cada 50 aña por ta un pais ta realise. E hecho cu nos por realisa tur bou di un gabinete, di un signatura, ta haci nos hopi orguyoso y ta haci nos hopi contento cu nos persistencia y insistencia pa por haci un desaroyo nobo di Aruba posibel y realisabel, poco poco ta cay den e contexto cu nos a idea y visualisa. Tabatin skepticismo ora gobierno a papia di e funcion di Aruba como hub pa companianan Europeo establece akinan. Pero, Gabinete Eman ta kere cu Aruba por hunga un rol importante den un contexto nobo den Reino, buscando e beneficionan mutuo a base di un vision pa traha den forma constructivo cu otro. Na momento cu nos a cuminsa papia di Aruba como un hub pa companianan grandi por bini establece nan mes na Aruba, companianan di Hulanda, di Europa, hopi a duda den e vision aki. Tabata hasta na un momento cu ni KLM tabata bin Aruba mas pa motibo di diferencianan di opinion e tempo ey cu e gobernacion anterior, y nos a pone como punto central cu nos ta kere cu Aruba por hunga un rol hopi hopi importante den un contexto nobo di Reino Holandes caminda cu nos ta wak na unda tin beneficio tanto pa e parti Europeo di Reino Holandes y unda tin beneficio pa e parti Caribense di Reino Holandes si nos traha a base di un vision constructivo cu otro. Na e momento ey naturalmente hopi a mir'e como un ambicion cu por ta mucho grandi y no realisabel, pero si awe nos haci e conteo y e analisis di e empresanan cu ta estableci na Aruba a base di e vision ey, nos cuminsa cu KLM cu a bini bek a base di e vision ey, cu tur dia ta desaroyando Aruba mas y mas como hub, tur e conexionnan cu nos ta creando cu nos region ta haciendo Aruba como e lugar ideal pa KLM, no unicamente pa e conexion entre Aruba ku Hulanda i Europa, pero tambe e konekshon ku tin entre Aruba, Aruba ta e isla den Karibe ku tin gran mayoria di e hub connectionsnan ku islanan di Karibe, ku parti di Sur Amerika i parti Sentro Amerika i parti di Nort Amerika. KLM su operashonnan ta kresiendo na Aruba. Ademas, Schiphol ta mira Aruba komo punto stratégiko pa asina desaroyá teknologia inovativo i moderno pa maneho di pasahero, esta e konsepto di Happy Flow. Aruba gradualmente ta proyektá su mes kaminda e konekshon aéreo i marítimo ta destaká den mundo i den Karibe. Aruba ta birando kada dia mas atraktivo komo sitio pa hasi invershon importante pa asina diversifiká ekonomia i esaki ta yuda krea konfiansa i oportunidatnan di trabou. Prome Minister Mike Eman a rekonosé esaki durante un inspekshon di e trabounan na waf di Barcadera. Pero e ta krea tambe e kuadranan logístiko ku Aruba mester pa sigui desaroyá su mes komo un punto sentral den Karibe, Sentro Amerika, Sur Amerika i Nort Amerika. I pa nos esaki ta algu ku ta pone Aruba den e punto kaminda ku e oportunidatnan ekonómiko i di invershon lo ta bai oumentando. Si bo mira e desaroyo rònt di hospital, ta bai tin un zona ekonómiko nobo rònt di hospital, ta bai tin un zona nobo ekonómiko rònt di e playa di e waf di playa. Si bo mira e konekshon ku entre otro Port of Amsterdam ke yuda nos desaroyá entre e waf di playa i nos sentro di siudat. Si bo mira e área aki, e potenshal industrial logístiko ku Barcadera ta bai ofresé, e konekshon di e Green Corridor i e oportunidatnan di un zona ekonómiko nobo na San Nicolas i den besindario, e Ringweg, e zona ekonómiko rònt di Ringweg Aruba ta bai tin oportunidatnan di invershonnan hopi importante. Na juli e trabounan di apa na e waf di Barcadera lo ta kompletamente kla. Pero, kiko ta e diferensia entre e waf aki i e waf industrial na Oranjestad? Kiko ta e ròl spesífiko di apa den e waf nobo di Barcadera? Akinan nos ta bai ta enkargá kompletamente ku e waf. Ke kade. Esei i la mata di nos. Ke men den futuro a nos ta bai ta sigui enkargá ku e parti di di barko, parti di loodsen, di e towage, liggeld, anto e parti otro ta bira di Aztec. Aztec a haya e tereno di ondererfpacht serka apa i prome instante nan lo bai hasi un gran parti dje tereno i Nan ta bai tin tur nan terminal, nan oficina, tur ko, edificio pa duana, edificio pa inmigracion, pa polis, tur ta bai ta kiriba nan. Pero ta bai tin suficiente tereno pa na una bes ku e waf kumsa traha manera hub, lokual nos ta nos ta desea i lokual nos ta premira ku nan lo por sigui amplia e tereno aki. Waf di Barcadera ta un proyecto di importancia strategico grandi pa Aruba i ta avansando na satisfakshon di un protagonista importante manera Astec. Ya tin mas ku 30% di invershon den e proyekto i pa fin di aña 2015 pa inisio di aña 2016 lo muda e operashon di konteiner kompleto for di Oranjestad pa Barcadera. E esfuerso di henter e team di proyekto na parti di Astec trahando serka ku apa ta bayendo super bon. Nan ta koperá, nan ta solushoná problema ku ta bin aserka, ku tin ku kualkier proyekto, pero tanku bo ta buska solushon pa sigui bai dilanti. Anto nos na kaminda pa instalá e parti patras pa loke ta e kraanbaan, dus esei ta ku nos contracting partners Albo, Arubaanse Wegenbouw i Kroon. Tambe tin e instalashon di e kabel di elektrisidat ku ta bai feed, duna e koriente na nos grua nobo ku ta bai ta riba electric. Dus esei tambe ta algu moderno bayendo den bon direkshon pa nos vishon i strategia. Anto na mesun momento por wak patras ku e tereno ta pretty much done pa kuminsá pone e terreinverhardingen riba dje. Anto esei ta e parti klinkers etc. Ku nos tin ku bai pone pa make sure ku tur e ekipo ku nos ta bai usa por wordo usa riba tereno di Barcadera. Mi ta hopi optimista ku no solamente nos ta bai ta keda kla den ora i dentro di e budget ku tin disponibel, pero ku e futuro dor di e proyekto nobo aki ta mustra muchu mas mihó no solamente pa e mundu marítimo na Aruba pero pa ful Aruba.